E vwala, mo swet zot tou la bienveni atraver le www.moradio.com. E mo espere ki zot pou pas enn tre bon moman avek mwa se swar. Se swar, nou pou selebre lindepandans de lil Moris, 56 an deza. Enn sali, bienveni a Jean-Daniel Lidoubin Mouton, a Dina Rahim. Sali a zot. Se le www.moradio.com, libération musicale concentrée sur l'indépendance ce soir. Bienvenue et bonne écoute a zot. In one thing only was the entire population wholly united. All of them rejoiced in the fact that Her Royal Highness Princess Alexandra, true representative of the Queen of England, was going to do them the honour of presiding over their independence celebrations. This, after all, is an occasion for self-congratulation, for demonstrating a bit of independence as well as achieving it. And all nations, however peacefully they get their freedom, must remind themselves of the shackles of colonialism and convince themselves that winning their independence has all been a terrific struggle. Mauritius is no exception. The floats, manned by third-generation Indian immigrants, recall the fierce battles of the past, the heroic achievements of their country. The Communist Chinese contingent, all sporting a little red cap in honour of Chairman Mao, put their dragon through its paces, happily joining their imperialist cousins in the last salute to the Union Jack. The symbolic moment is over, but the swearing-in of the ministers and the state opening of Parliament and many other ceremonies still lie ahead. Arrived. It was a time for celebration. And Prime Minister went to their L'île Maurice est mon pays, ma patrie, notre patrie. Est-ce que nous la protégeons assez ? This was the moment they had waited for. To the roar of the huge crowd, a Mauritian policeman hoisted the flag of the new independent Mauritian nation. Avons-nous vraiment pris de bonnes habitudes ? Elle est tellement belle, mais aussi tellement fragile. Je veux contribuer à préserver son environnement unique. Chez Rogers, nous nous engageons dès aujourd'hui à agir pour des lendemains meilleurs. Et nous avons besoin de vous. le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Donn to lame, pran mo lame, anou ale, mama, aha. Met de kote kominote, met de kote kominote, ouver to lizie, me get kat kote. Met de kote kominote, met de kote kominote, ouver to lizie, me get kat kote. Lizie tou pei, ape get nou pei. Lizie tou pei, ape get nou pei. Loner Lil Moris, li dan to lame. Loner Lil Moris, li dan to lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Jati pati hatake, jati pati hatake, akhiyan khola, charon or dekha. Jati pati hatake, jati pati hatake, akhiyan khola, charon or dekha. Nazar duniya ke is desh mein bate, nazar duniya ke is desh mein bate. Moris ke izzat to har haath mein bate. Moris ke izzat to har haath mein bate. Da to haath love hamar haath, haathon mein haath. Da to haath love hamar haath, haathon mein haath. Chala basawe, chala basawe jati morisien. Chala basawe jati morisien. Osi lontan ki nou pou panse, kone. Nahi sakab diaw, izzat bachawe. Nahi sakab diaw, izzat bachawe. Jab tuhar haath love hamar haath, haathon mein haath. Jab tuhar haath love hamar haath, haathon mein haath. Chala basawe, chala basawe, jati Mauritian. Chala basawe, jati Mauritian. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. E vwala, mo swet zot tou enn bonn fet de lindepandans. E mo swete ki zot finn pas enn tre bon moman pou set fet, zot fer enn tre bonn zourne, zot finn fer enn ti gato dekore rouz, ble, zonn, ver, sa se sir e sertin. Alor donk, vwala, mo espere ki zot pou pas enn tre bonn sware an ma konpagni se swar. E wi, e nou pe fet lindepandans de lil Moris atraver lezond de mauradio.com, sur lemision Libération Musicale pou se premie er de set sware. E wi, nou pou fer ke lamizik de lindepandans. E vwala, nou ale toutswit. Et n'oubliez pas d'inviter vos amis et de partager la page. À share the page. Invitez vos amis. Donn mwa enn koudme, konstrir sa pei la. E wi, nou bizin rekonstrir lepei. Sa fer bien lontan. Anou tou met lame dan lame. Grandi. Anou rekonstrir lepei. Nou pe avanse, nou pe batir enn meyer landime. Soley finn leve, li ekler nou sime. Kouler melanze, nou leker res bate. Ansam nou trase, wi, nou batir enn zoli destine. Mem kan liver vini, mem kan siklonn tape, fondasion li res ini. Pou nou rouz, ble, zonn, ver. Moris, nou ti pei. Pou twa nou donn nou lavi. To nom nou finn tras li dan rouz, dan lapousier. Nou tonbe, nou releve. Dan Moris, ena nou lame. Kouma blok, pa pou rekile devan tou kalite sezon. Donn mwa enn koudme pou konstrir sa pei la. Nou drapo pe flote, kat kouler pe anvole. Nou langaz lamour, li melanze, samem ki nou fierte. Donn mwa enn koudme, konstrir sa pei la. Nou drapo flote, kat kouler anvole. Nou lindepandans, nou selebre nou zoli pei. Mem kan liver vini, mem kan siklonn tape, fondasion li res ini. Pou nou rouz, ble, zonn, ver. Moris, nou ti pei. Pou twa nou donn nou lavi. To nom nou finn tras li dan rouz, dan UBP, Premix, Dry Mix, ansam nou batir pou nou pei. E vwala, ansam nou batir pou nou pei, mes chers amis, si zot la atraver le Facebook, mo pa pe trouv zot, me kanmem sa, mo fer zot tou enn koukou. E mo dir zot bienveni atraver le www.mauradio.com. Viv lindepandans, viv Lil Moris, viv la nasion morisienn. E met pe inport kot sa zot ete dan lemond. E wi, kan zot tann Lil Moris, zot trouv ti pavion rouz, ble e zonn, ver pe flote kelkepar. E wi, zot fierte mont dan zot latet. Yes, I am. Collectif Bad Crew, alongside Rasen Brun, L'Homme Stelio, Psychopath Killer, 48 an lindepandans. Viv nou Larepiblik, viv nou Lil Moris, nou patri, later nou lonbril, nou fier nou Morisien. Hip, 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 hey! Viv nou dizil tropik, viv nou lindepandans, viv nou Larepiblik, malgre nou diferans. Viv nou dizil mazik, dan twa nou ena krwayans. Viv nou dizil Moris, viv nou lindepandans. Laba dan later mo lonbril, sa zame mo pa pou bliye. Mo fier mo ne isi, kan mo toultan mo ne pe briye. Karitann ti pouri, enn tiopsion ouswa enn briye. Enn demokrasi lib, Morisien pa per pou kriye. Nou valer se nou langaz, Malbar, Sinwa, Afrikin, Blan, Mizilman, nou tou enn sel. Isi lor nou ti zil, nou viv kouma frer. Melanz kiltirel, nou ena respe pou nou prosin, pou nou tou lankansiel, nou pena pou nou al lwin. Moris mo paradi, ar twa zame mo pou plin. Kriye nou Morisien, indepandan, repiblikin. Viv nou dizil tropik, viv nou lindepandans, viv nou Larepiblik, malgre nou diferans. Viv nou dizil mazik, dan twa nou ena krwayans. Viv nou dizil Moris, viv nou lindepandans. Rouz se nou disan, ble se nou lamer, zonn se nou soley, ver se nou lanatir. Liberte se nou priyorite pou nou viv dan larmoni. Azordi nou bizin prezerv li pou fierte nou zil Moris. आज़ादी की जय हो, हम साथ रहते हैं एक परिवार की तरह। Pavion kat kouler pe flote dan lezer. Nou fier, nou rouz, ble, zonn, ver. Nou viv ini kouma frer. Nou ena respe pou tou ser. Viv nou dizil tropik, viv nou lindepandans, viv nou Larepiblik, malgre nou diferans. Viv nou dizil mazik, dan twa nou ena krwayans. Viv nou dizil Moris, viv nou lindepandans. Reprezantan zil Rodrig ek enn leker bien soude. Mo zil otonom, nou la pou fer li boute. Nou ena nou prop kiltir, nou prop literatir, nou promot lagrikiltir, kourtwazi li dan nou natir. Ena ki pe rod so lindepandans, me ziska ler nou pe dans sa mem dans. Nou fer parti dan Repiblik Morisien. Rodrig ek Poz, zordi nou ariv la. Viv nou dizil tropik, viv nou lindepandans, viv nou Larepiblik, malgre nou diferans. Viv nou dizil mazik, dan twa nou ena krwayans. Viv nou dizil Moris, viv nou lindepandans. Viv nou dizil tropik, viv nou lindepandans, viv nou Larepiblik, malgre nou diferans. Viv nou dizil mazik, dan twa nou ena krwayans. Viv nou dizil Moris, viv nou lindepandans. Hip, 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 hooray! Hip, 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 hooray! Mawradio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Toulezour mo priye kan pou ena lape. Dan lemond antie. Kan mo tou mo bann frer ki pe soufer. Avek lager. Parski isi Bondie finn donn nou enn kado lavi. Li'nn dir imin prodwir, batir lavi zot prosin. Lespwar ki nou ena pou viv dan larmoni. Vwala, nou ena konfians ki toulezour nou pou viv dan lamour sur le www.mauradio.com, mes chers amis. E biensir, zot konn tre bien, pe fet lindepandans, 56 ans déjà. Alor la, c'est une façon de voir ceux et celles qui sont là ce soir. Nou fer enn koukou à Ashouacha, Ingrid Gizmo, Rose Norton, Frances Drive, Yannick Francis e Madeleine Dundee. Epi nou ena Rose Norton, Sandra Marca, Jocelyne Cotte, Mo Radio, e nou ena, e ki ena ankor? Sandra Marca, Benito Bozieux, nou ena Marie-Michel, epi nou ena MG e Fokchak, Joanne, biensir, Loïc, Jean-David Arjunen, salut à zot, e biensir, Gérard Peka, Kovilen Norsingen, Jérémy Roussel. Alor donk, e vwala, mo panse mo'nn gagn zot tou la, hein. Alor donk, si zot pa ankor partaz paz la, me ki zot pe fer, ki zot pe atann? Enn salut à toi, Gérard Peka, Jean-Daniel Lidoubin Moutin e Dina Amrahim. Alor, degaze, partaze, nou ale. Leve nou pavion, leve nou pavion, la, la, leve nou pavion, la, la, oh, montre ki nou bann Morisien. Leve nou pavion, leve nou pavion, la, la, oh. Ale, leve nou pavion, nou ale, leve nou pavion, aha. Donn de lame, pran de lame, lame dan lame. Donn de lame, pran de lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Donn de lame, pran de lame, lame dan lame. Donn de lame, pran de lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Ki to indou, ki to mizilman, ki to indou, ki to mizilman, ki to enn Sinwa, ki to enn Sinwa, ki to enn kretien, ki to enn Sinwa, ki to enn kretien, ki to enn kreol, ki to enn blan, ki to enn kreol, ki to enn blan. Tou seki finn ne dan sa pei la, tou seki finn ne dan sa pei la. Nou pe bizin manze lame dan lame. Nou pe bizin manze lame dan lame, mo nwar. Donn de lame, pran de lame, lame dan lame. Donn de lame, pran de lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Rouz, ble, zonn, ver, rouz, ble, zonn, ver, rouz, ble, zonn, ver, nou kat kouler Lil Moris. Rouz, ble, zonn, ver, rouz, ble, zonn, ver, rouz, ble, zonn, ver, nou kat kouler Lil Moris. Hey, rouz, ble, zonn, ver, nou kat kouler Lil Moris. Motherland, oh motherland of mine, sweet is thy beauty, sweet is thy fragrance, around that we gather as one people, as one nation, living in peace, justice and liberty. May God bless thee forever and ever. Oh yes. Et voilà, le rouge représente la bataille pour l'indépendance, le bleu représente l'océan où l'île repose, et le jaune représente la lumière de demain, et le vert, c'est pour la nature, la végétation, et cetera, et cetera. Tout ça qui est vert. Alors, c'est le rouge, bleu, jaune, vert. On y va, on célèbre. Ole, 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 avek enn gran fierte, les nou aklame. Ole, Moris, nou pe selebre to lindepandans zordi. Bon aniverser. Lor kart mondial, li pa ti figire, personn pa ti pe abite. neseser. Ole, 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 nou exprim nou lazwa, nou selebre. Ole, Moris, lindepandans sovre, nou kat kouler anler. Leve nou pavion, ole, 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 avek enn gran fierte, les nou aklame. Ole, Moris, nou pe selebre, nou lindepandans zordi, bon aniverser. Ole, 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 nou exprim nou lazwa, nou selebre. Ole, Moris, nou lindepandans sove, nou kat kouler anler, leve nou pavion. Ole, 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 avek enn gran fierte, les nou aklame. Ole, Moris, nou pe selebre nou lindepandans. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mawradio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Many struggle just to understand how we all look so different. There is no native Mauritian. We're all immigrants of this nation. From all over we came, but we are all the same in a melting pot of many cultures. Our musical heritage, our food and our language make us proud children of all colours. Bonzour, ki manier, it's how we greet each other. We are zanfan tou kouler, we live in peace together. We all eat fahata, on the beach and on balaba. When I know you say, "Ayo mama," there you go, ah la li la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, oh la, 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 la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, oh la, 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 la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, la. After the Dutch left the island, the French settled and brought Africans. The British came and won the victory. Let the French be, but banned slavery. And so came Indians to cultivate the land. Hindus, Muslims grew in big numbers. The Chinese came to trade. They set up shop and stayed. So we became children of all colours. Bonzour, ki manier, it's how we greet each other. We are zanfan tou kouler, we live in peace together. We all eat fahata, on the beach and on balaba. When I know you say, "Ayo mama," there you go, ah la li la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, oh la, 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 la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, oh la, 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 la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, la. Move, move, bouze, bouze, bouze. Oh la, oh la, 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 la. Move, move, bouze, bouze, bouze. Oh la, la. Turn, turn, tourne, tourne, tourne. Oh la, oh la, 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 la. Turn, turn, tourne, tourne, tourne. Oh la, la. Sega, music our forefathers, it flows in our veins. Brings together our people from all domains, and at the sound of the ravanne, the guitar, drums and the triang, hearts overflows with emotions. We get up and we start to dance. Our island has no hidden treasures. It has children of all colors. Our island has no hidden treasures, but it has children of all colors. Bonzour, ki manier, it's how we greet each other. We are zanfan tou kouler, we live in peace together. We all eat fahata, on the beach there on balaba. When I know you say, "Ayo mama," there you go, ah la li la. Bonzour, ki manier, it's how we greet each other. We are zanfan tou kouler, we live in peace together. We all eat fahata, on the beach there on balaba. When I know you say, "Ayo mama," there you go, ah la li la. Clap, clap, Voilà, se le video, nou retourn zot an 1968. Kot paviyon angle ti pe desann, paviyon morisien rouz, ble, zonn, ver ti pe leve. Eski zot, kot sa zot ti ete? Letan sa paviyon la ti pe desann, letan paviyon morisien ti pe monte. Alor, kot sa zot ti ete? Mwa, mo kapav dir zot, mo ti dan Sint-Mars, mo ti pe, biensir, asiste sa selebrasion de lindepandans a Lil Moris an 1968, le 12 mars 1968. Alor donk, e la, enn ti kestion pou zot, an 1968, Serge Desbrosses ti sant enn sega. Ah wi, zot konn tre bien sa, mo pa bizin dir zot. Serge Desbrosses ti sant enn sega se zour o Champ de Mars pou selebre lindepandans. Alor, eski zot kone ki sega Serge Desbrosses ti sante le jour de l'indépendance? Alor donk, se a zot de me dir, zot kapav telefone. Le nimero, se le +230 54 56 68 69. Se fasil a savoir. Alor, se le +230 54 56 68 et 69. Alor sa, se le nimero ki zot bizin telefone pou dir mwa. Pa ti ankor ne, ah ben, se pa grav, dimann to papa, dimann to mama, dimann to granmer, dimann to tonton, dimann to tantinn, si to pa ti ankor ne. Alor donk, voilà. Voilà. Seki zot bizin fer, zot dir mwa ki sega Serge Desbrosses ti sante le jour de l'indépendance à l'île Maurice, le 12 mars à l'île Maurice. Allez, appel en direct, bien sûr, sur le +230 54 56 68 69. Alors, donc, voilà. I was in the UK, but if you was in your UK, call your family in Mauritius and ask them. And me too, I was in the UK. No, I wasn't born myself. No, I was born, I was born. I was. Eh wi, mo ti dan Sint-Mars, mo ti pe selebre. Mo pa ti ena enn ti paviyon dan mo lame, me kone, mo ti pe selebre li dan Sint-Mars, etan done enn Porlizien, enn gran zafer koumsa pe pase dan mo lavil. Alor, mo ti bizin al met mo nene, al foure, al gete ki pe arive. Ben, fransman, mo ti al laba sinpleman pou vwar le zoli fi ki ete la. Se pa pou lindepandans. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Ansam nou enn sel, anba mem lesiel. Ansam nou swazir enn meyer lavenir. Tou seki finn ne dan sa pei la, nou bizin marse lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Zanfan tou La, li pa serye. Li pa serye ditou, hein. Ale, avoye leker pou zot pei, avoye leker pou zot pei, avoye leker pou Lil Moris, avoye leker pou zot pei natal. Ale, la, li pou serye. Ah wi, sa, se sir e sertin. Si zot kontan zot ti Lil Moris, avoye leker, mo anvi trouv sa lekran la plin avek leker. On y va. Anou batir nasion morisien. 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 Nou tou kontan nou viv isi, nou tou kontan nou viv isi. Parfin nou pei pe anvlop nou lespri. Larises ki nou kree, anou partaze. Lame dan lame, fer Moris avanse. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir, anou batir. Anou batir. Anou batir nasion morisien. Et voilà, nou batir enn nasion morisien, mes chers amis. Le numéro, c'est le +230 54 56 69 68. Alors, donc, c'est à zot de téléphoner. La première femme ki pou telefonn mwa ce soir pou resevwar enn zoli bouke. Enn zoli bouke. Alors, donc, c'est à vous de le faire. C'est le +230 54 56 68 69. Eh oui, la première personne, la première dame plutôt, ki pou pran zot telefonn, zot telefonn mwa. Alors, donc, li kapav resevwar enn zoli ti bouke. जय मॉरीशस देश महान, सबसे न्यारा, सबसे प्यारा। जय मॉरीशस देश महान, सबसे न्यारा, सबसे प्यारा। हिंद महासागर का तारा, सबसे सुंदर देश हमारा, ऐसा सुंदर देश हमारा। जय मॉरीशस देश महान, सबसे न्यारा, सबसे प्यारा। जय मॉरीशस देश महान, सबसे न्यारा, सबसे प्यारा। लाल नीला पीला हरा, चौरंगा झंडा हमारा। लाल नीला पीला हरा, चौरंगा झंडा हमारा। ऊंचा लहराए सदा, चौरंगा झंडा हमारा। ऊंचा लहराए सदा, चौरंगा झंडा हमारा। रब से है बस इतनी विनती, देश की शान बढ़े हमेशा। जय मॉरीशस देश महान, सबसे न्यारा, सबसे प्यारा। जय मॉरीशस देश महान, सबसे न्यारा, सबसे प्यारा। radio sur mauradio.com, mauradio.com. Later enn trezor, lamer so valer plis ki lor. Donn nou zanfan lasans respir ler pir. Lafore pou sante, ek larivier pou rekoumans danse. Dan larmoni lanatir. Lontan dan letan, dan koumansman lontan, nou bann zil la trankil. Dan lebra losean, enn berso lanatir pou tou bann kreatir. Nou vini, nou sedwir. E vwala, mo blok sa la, parski la, mo bizin zot telefone. Zot bizin telefone sur le +230 54 56 68 69. Alors donc, c'est à zot de le faire pour l'indépendance. Zot inikman sur l'île Maurice. Alors donc, zot fier de zot pei, zot fier de zot lindepandans. Alors donc, pourquoi pas téléphoner sur le +230 54 56 68 69. E kikfwa zot kapav gagn enn zoli ti bouke, enn zoli ti bouke. Et donc, c'est à zot de le faire. On y va. E degaz zot, parski zot kone ki pe arive la, ler, le 1 er tan, le 1 er tan de célébration de l'indépendance sur Mau Radio ce soir pe preske termine à sa fin. Alors, c'est la question demandée. Zot telefone. Mo poz zot enn ti kestion, si zot gagn larepons, bon, e lerla, zot kapav, on va dire, gagn sa ti bouke la, sa ti bouke la pe atann zot. Later enn trezor, lamer so valer plis ki lor. Donn nou zanfan lasans respir ler pir. Lafore pou sante, ek larivier pou rekoumans danse. Dan larmoni lanatir. Lontan dan letan, dan koumansman lontan, nou bann zil la trankil. Dan lebra losean, enn berso lanatir pou tou bann kreatir. Nou vini, nou sedwir, pou nou servi, nou detrir. E vwala, mo donn zot la kestion dans quelques secondes. Devlopman ti neseser. Pou lavansman dan leboner, nou met enn frin kot bizin. Sant ansam sa zoli refrin. Later enn trezor, lamer so valer plis ki lor. Donn nou zanfan lasans respir ler pir. Lafore pou sante, ek larivier pou rekoumans danse. Dan larmoni lanatir. Et voilà la question, mes chers amis. L'île Maurice célébrait l'indépendance le 12 mars. Pourquoi l'île Maurice finn swazir sa dat la? Kifer zot finn swazir la date de 12 mars pou proklam lindepandans a l'île Maurice? Pourquoi le 12 mars? Et aussi la deuxième question, pourquoi, ki sante Serge Desbois ti sante au Champ de Mars le 12 mars? Alors, il y en a deux questions là. Me ena enn sel bouke, hein. Ah, le numéro à téléphoner, c'est le +230 54 56 68 69. Allez, mo repet li, c'est le +230 54 56 68 69. Ah, c'est un WhatsApp, zot ena pou azout sa nimero la, lezot WhatsApp, e zot kapav fer lapel en direct sur mauradio.com. C'est le +230 54 56 68 69. Lafore pou sante, ek larivier pou rekoumans danse. You're listening to the www.mauradio.com. Vous êtes à l'écoute de Libération Musicale. Ce soir, pou selebre lindepandans. Nou donn 1 er tan a lindepandans. Ena ke de kestion. Ah, donc, c'est à vous de répondre les questions. Première question, c'était bien sûr, comment ça s'appelle ? Ki sante Serge Desbroisses ti sante an 1968 pou lafet de lindepandans au Champ de Mars ? Ah oui. Ki sante li ti sante au Champ de Mars, le jour de l'indépendance, le 12 mars ? E le 12 mars, pourkwa Lil Moris finn swazir sa dat la pou proklam lindepandans ? Pourkwa sa dat la ? Kifer Lil Moris finn ne le 12 mars ? Finn repran nesans, mo bizin dir, le 12 mars. Donc, c'est à vous de téléphoner et de me donner la réponse. Le +230 54 56 68 69. Alors, donc, voilà. Et le +230 54 56 68 69. Alors, donc, voilà. E nou 1 er tan pou lafet de lindepandans pe tir a sa fin. Alors donc, zot, ki zot pe fer ? Eski zot la ? Eski zot prezan ? Un salut et bienvenue à Bertie Montroche, du côté de l'Israël, je pense. Shalom à toi, Bertie. Et donc, un salam à tout le monde qui sont là présents. Bonjour, bon après-midi, bonsoir. Selebre lindepandans, question posée. Zot bann ti Morisien ki fier de zot pei. E mo sir zot pou konn larepons de ces deux questions. Kifer le 12 mars, nou swazir le 12 mars pou proklam lindepandans, nou fet lindepandans le 12 mars. Pou ki se rezon le gouvernman, a lepok, ti swazir sa dat la pou fer la nesans de Lil Moris pou lindepandans, epi osi, ki sega Serge Desbroisses ti sante le jour de l'indépendance en 1968 au Champ de Mars. Alors donc, c'est à vous de le faire, c'est à vous de téléphoner le +230 54 56 68 69. Ah, ah. Aha, alala, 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 roule, roule. E wi, pa bliye, dimans, a partir de 13 heures sur Londres, 14 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Sunday Politics sur mauradio.com. Nou lexplikasion, lexplikasion pou done, kan trouv nou drapo kat kouler. Rouz li explik nou, nou zoli pie flanbwayan, disan nou zanset fini koule pou viv an fraternite. Ble li montre nou, nou zoli lesiel, nou lamer, ar so rises natirel, li enn sinbol fidelite. Leve nou pavion, leve nou pavion lao, lao, leve nou pavion lao, lao, montre ki nou bann Morisien. Leve nou pavion, leve nou pavion lao, lao, leve nou pavion lao, lao, montre ki nou bann Morisien. Me zot ni montre nou, nou disab dore lor laplas, ar so zoli kokiyaz, li enn sinbol prosperite. Ver li montre nou, karo kann, karo dite, li enn sinbol nou lesperans, sinbol nou ver linite. Leve nou pavion, leve nou pavion lao, lao, leve nou pavion lao, lao, montre ki nou bann Morisien. Leve nou pavion, leve nou pavion lao, lao, leve nou pavion Et voilà, mes chers amis, sur le www.mauradio.com. Eh oui, et voilà, zot finn, comment dirais-je, zot finn voir le truc. Donc, c'est à zot maintenant de pouvoir, comment dire, rann la réponse de la question, de ces deux questions. Donc, quelle question, kouma nou ve dir, ki kestion mo'nn demande. Donc, la kestion ki mo finn demande, mo gagn enn ti problem isi dan mo kote, du côté de, alors, les mwa amenn sa la, mo blok sa koumsa la. Voilà. Alors, donc, la kestion mo'nn demande, ki sante Serge Zebras, ki sega Serge Zebras ti sante parmi les, comment ça s'appelle, ti sante le jour de l'indépendance, le jour de l'indépendance. Alors donc, ki sega li ti sante au Champ de Mars le 13 mars à l'île Maurice, 1968, au Champ de Mars. Et puis aussi, pourquoi l'île Maurice finn swazir le 12 mars pour célébrer l'indépendance ? La question est là. Ah ah, c'est à zot de téléphoner, le +230 54 56 68 69. On y va. Votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, nou finn termine célébration de l'indépendance. Et maintenant, nou rant dan libération musicale, mes chers amis. Et mo touzour atann zot telefone pou les questions demandées. And you're listening to the www.mauradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.mauradio.com. Libération musicale. Nou finn fer selebrasion de lil Moris pandan 1 er e plis. E mintnan, nou pou terminn lasware. Il ne reste pas trop longtemps à terminer cette soirée, mes chers amis. E vwala, ena de kestion ki mo finn poze. Ki sega Serge Lebrasse ti sante le jour de l'indépendance en 1968 au Champ de Mars? Malerezman, zot pa pou kapav sonn Serge Lebrasse pou demann li larepons. Epi osi, pourkwa lil Moris finn swazir le 12 mars pou selebre lindepandans? Pourkwa set dat? Pourkwa le 12 mars? Et voilà, l'île Maurice est très connue comme une petite île touristique. Et bien sûr, on accueille zot chaleureusement dans l'océan de l'île Maurice. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de Libération musicale. Et là, nou retrouv les bonnes choses de l'île Maurice. lepwa, we, yeah, yeah, yeah. We, mama, we. Oh, mama. Oh, oh, oh. Ay, Kalunga Nguma. Ay, mona, mona, yeah. Mona, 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 yes. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de Libération Musicale. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. It's a lockdown session. Bring your bottle, bring your bottle, bring your spoon, bring your bottle, bring your spoon, bring your bottle, bring your spoon. Knock a table and bust a tune. We in a Ghana session. The bottle and spoon in the hand. Playing we favorite jam. Knock a ting, knock a ting. Hey, Mohammed Rafi. Tell me sing a tune from here. I only from 1960 and this is the tune I sing. दीवाना हुआ बादल, सावन की घटा छाई, ये देख के दिल झूमा, ले प्यार ने अंगड़ाई। दीवाना हुआ बादल। Hear my story. We liming in the yard, head nice and getting on bad. You done know we come from Trinidad. Knock a ting, knock a ting. Hey, ball out, showstopper. Come sing, we are next Ghana. We are the bottle and the chaser, live we better live together. भर के लिए कोई हमें प्यार कर ले, झूठा ही सही। पल भर के लिए कोई हमें प्यार कर ले, झूठा ही सही। दो दिन के लिए कोई इकरार कर ले, दो दिन के लिए कोई इकरार कर ले, झूठा ही सही। पल भर के लिए कोई हमें प्यार कर ले, झूठा ही सही। Break, break, break it down. You see me and my friends them, we in we own bubble, and we ain't causing no trouble. Knock a ting now, knock a ting, knock a ting. Everybody come, let we knock a ting, knock a ting, knock a ting. Beat the table and knock a ting. The party can't done. Don't mind we in a lockdown. Yes, we head done and we having fun. Knock a ting, knock a ting. Hey, wifey by the gate. Now, so boy, it's time to skate. Take up the drinks and the food at the place. Just licks if you like too late. फूल तुम्हें बेचा है खत में, फूल नहीं मेरा दिल है। फूल तुम्हें भेजा है खत में, फूल नहीं मेरा दिल है। प्रीतम मेरे, मुझको लिखना, क्या ये तुम्हारे काबिल है? फूल तुम्हें भेजा है खत में। You hear horn? That is horn. Hey, man. Still in a den. Knock the table. Ha. Knock the table. Knock your table. Knock the table. Knock the table. Knock your table. Knock a, knock a, knock a, knock a, knock a, knock the table. Knock your table. Knock the table. Knock the table. Knock your table. Knock the table. Knock it, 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 knock it. Ting, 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 ting. Et oui, comme tous les mardis soir, à partir de 19 heures chez Londres, 20 heures chez l'Europe et 23 heures chez l'île Maurice, nou fer Libération Musicale, mais aujourd'hui, la première heure de cette émission, nou dédie à l'île Maurice, et bien sûr, pour la fête de l'indépendance. Et là, eh ben aussi, pa bliye, dimanch, nou pou ena, comment dirais-je, dimanch, nou pou ena Sunday Politics, Sunday Politics, e pou ena le sujet de la richesse. Donc, voilà, dimanche, vwala. Nou pou kontigne avek Liberasion Mizikal, mes chers amis, e ankor, mo ankor atann zot repons kanmem, hein. Nou kapav finn aret fer la selebrasion de lindepandans de lil Moris. Donk, parski fini, lindepandans lil Moris fini rant dan le 13 mars deza a lil Moris. Alor donk, vwala, e lakestion mo'nn demande, ki sega Serge Boisser ti sante le 12 mars au Champ de Mars? Wi, au 12 mars, le 12 mars au Champ de Mars, ki sega Serge Boisser ti sante? Epi osi, parski mo'nn dir li plizier fwa, plizier fwa mo'nn fer zot kone, alor donk, bizin ena dimoun parmi zot ki kone. Alor donk, epi osi, ki sega Serge Boisser ti sante le 12 mars, le 12 mars, ah wi. Epi osi, poukwa lil Moris selebre lindepandans le 12 mars? Ki so rezon? Alor, donk, le 12 mars, le 12 mars, pou ki rezon? Ki rezon lil Moris ti swazir le 12 mars pou selebre lindepandans, pou aklam lindepandans le 12 mars? Ki so rezon? Epi osi, lakestion ankor, Serge Boisser ti sant enn sega le 12 mars an 1968 au Champ de Mars pour la première célébration de la fête de l'indépendance. Ki sega Serge Boisser ti sante? Alor, donk, se a zot de m'appeler. Pa ekrir li lor chat, pa avoy li lor WhatsApp ou nanye. Zot ena pou telefonn le WhatsApp. Se enn WhatsApp, enn nimero WhatsApp. Zot kapav azout sa nimero la lor zot WhatsApp, ler zot fer lapel. Se le +230 54 56 68 69. Se le +230 54 56 68 69. Alor donk, se a zot de le fer. On y va tout de suite avec la prochaine chanson sur Libération Musicale. Christopher David, si to konn larepons, to telefone. Ah wi, se o telefonn. She tried to take me upstairs for a ride. Yeah, she threw me right across her shoulder. And I just can't seem to get her off my mind. She was a honky-tonk woman. Give me, give me, give me honky-tonk. One more time. She was a honky-tonk woman. Give me, give me, give me the honky-tonk blues. I played the river sea in New York City, where I kind of fight. When the lady, she cover me with roses. When she blew my nose, and then she blew my mind. It's a hard, time to give it, give it, give it. One more time. It's a honky tonk women. Trying to give it, give it, give it. Honky tonk. Take it away. One more time, one more time. Take it away. And of course, you're listening to the www.mauradio.com. E mo la avek zot tou le mardi apartir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 23h sur l'île Maurice pour Libération Musicale. Ah, me ce soir, nou dedie le premier l'heure de Libération Musicale pour célébrer l'indépendance de l'île Maurice aujourd'hui. Et la question demandée, bien sûr, kifer l'île Maurice inn swazir le 12 mars pour faire la fête de l'indépendance ? Pour ki rezon le 12 mars ? Et puis, si Serge Boissa, le 12 mars 1968, ti sant enn sega au Champ de Mars, c'était quoi le séga ? Et le numéro à téléphoner, c'est le +230 54 56 68 69. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Eh, mo krwar melodi la pou arete la, hein, parski zot pa pe telefone pou donn la. Eh, me biye avion osi, Christopher David, to tro fer fifi, to pa pou kapav telefone, twa. Something deep in my soul said, "Cry, boy." When I saw you walking away now, baby. I would rather go blind, babe. Et bien sûr, il nous reste que 15 minutes pour terminer cette émission ce soir. Le numéro à téléphoner, c'est le +230 54 56 68 69. Ale, mo redir li, zot kapav azout li lor zot WhatsApp, le +230 54 56 68 69, et voilà. Most of all, I just don't wanna be free. I was just, I was just, I was just sitting there thinking. About your kiss and your the reflection of the glass that I had to my lips now, babe. Reveal the tears I had on my face. I would rather go blind, babe. Rather go blind than to see you walk away from me. Something told me it was over, babe. When I saw you with her, you were talking. Something deep down in my soul to say, "Go ahead and cry now, girl." When I saw you and that same girl, I just walk on by. See, I would rather go blind, boy, than to see you walk away from me. Yeah. See, I love you so much, I don't wanna see you leave. And one more thing, and one more thing, don't wanna be free, no, babe. Oh, I would just, I was just, I was just sitting and thinking, yeah, about your kiss and your warm embrace, baby. Yeah. And reflection of your glass on your lips, baby, reveal the tears on my face. Yeah. I would rather, I would rather, I would rather, rather go blind, boy. Yeah, I would rather, yeah, I would rather, I would rather, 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 rather go blind. I don't wanna see you walk away, walk away, walk away from me. Yeah, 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 yeah. I'd rather go blind. I'd rather go blind. I'd rather, rather, I would rather, I would rather. Later enn trezor, lamer so valer plis ki lor. Donn nou zanfan lasans respir ler pir. Lafore pou sante, ek larivier pou rekoumans danse. Dan larmoni lanatir. Lontan dan letan, dan koumansman lontan, nou bann zil la trankil. Dan lebra losean, enn berso lanatir pou tou bann kreatir. Nou vini nou sedwir, pou nou servi, nou detrir, devlopman ti neseser. Pou lavansman dan leboner, nou met enn frin kot bizin, sant ansam sa zoli refrin. Later enn trezor, lamer so valer plis ki lor. Donn nou zanfan lasans respir ler pir. Lafore pou sante. एक लड़की थी दीवानी सी, एक लड़के पे वो मरती थी। नजरें झुका के, शर्मा के, गलियों से गुजरती थी, चोरी चोरी, चुपके चुपके। चिट्ठियां लिखा करती थी। कुछ कहना था शायद उसको, जाने किससे डरती थी। जब भी मिलती थी मुझसे, मुझसे पूछा करती थी, प्यार कैसे होता है, ये प्यार कैसे होता है? और मैं सिर्फ यही कह पाता था। आंखें खुली हो या हो बंद, दीदार उनका होता है। E vwala, mo krwar mo gagn enn ti problem teknik kelkepar. Alor donk, seki nou bizin fer, nou bizin blok li la mem. Allez, on y va, on va retourner. Ansam nou rekonstrir pou nou zanfan dan lavenir. Nou les zot enn eritaz. Zoli zimaz nou peizaz, enn pei bien devlope, enn paradi bien proteze. Later enn trezor, lamer so valer plis ki lor. Donn nou zanfan lasans respir ler pir. Lafore pou sante, ek larivier pou rekoumans danse. Dan larmoni lanatir. Nou zanfan, nou later, nou lamer. Nou zanfan, nou later, nou lamer. Nou zanfan, nou later, nou lamer, vo plis ki lor. Nou zanfan, nou later, nou lamer. Nou zanfan, nou later, nou lamer. Nou zanfan, nou later, nou lamer. Zanfan bizin proteze. Anou sante. Later enn trezor, lamer so valer plis ki lor. Donn nou zanfan lasans respir ler pir. Lafore pou sante, ek larivier pou rekoumans danse. Dan larmoni lanatir. Later enn trezor, lamer so valer plis ki lor. Donn nou zanfan lasans respir ler pir. Lafore pou sante, ek larivier pou rekoumans danse. Dan larmoni lanatir. Dan larmoni lanatir. Dan larmoni lanatir. Dan larmoni lanatir. D'ici et d'ailleurs. Ah ah. Moradio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Et voici la dernière chanson de cette soirée. Malheureusement que personne n'a eu la réponse. Ki sante Serge Boisel ti sante le 12 mars 1968 au Champ de Mars? E kifer Lil Moris inn swazir le 12 mars pou selebre lindepandans? Oye, koman va? On y va. Oye, ¿cómo va? Mi ritmo bueno pa gozar. Mulata, oye, ¿cómo va? E zis apre sa, mo dir azot mersi d'être là. Bueno pa bailar. Mo dir azot bye bye, au revoir. E vwala, se preske termine lasware, mes chers amis. Nou zwe sa pou zot, apre nou dir zot enn ti bye bye. Ki liberte zot tou koze, sanze zot mantalite, ankor sanze zot mantalite, Angle, Franse, zot ankor pe imite. Ki lindepandans zot pe koze, ki liberte zot tou koze, ankor sanze zot mantalite, Angle, Franse, zot ankor pe imite. Ki lindepandans zot pe koze. Kiltir morisien, dan Moris zot pa le tande. Nou lang nasional, pou koze zot tro onte. Ki disan dan lavenn, sa osi zot pa le panse. Listwar kouli, esklav zot pe bloke. Listwar kouli, esklav zot pe Et voilà, sur ce, mes chers amis, mo dir zot mersi d'être là présent. Merci pour votre fidélité envers le www.mauradio.com. Merci pour votre fidélité envers l'émission. Me les questions, mo pou gard li pou vandredi swar, parski la, se la semaine de l'indépendance. Zot kapav al fer zot resers e vinn rann mwa larepons vandredi swar à travers les ondes de mauradio.com sur l'émission Musique sans frontières ou peut-être aussi sur Sawalé Séga. E ankor enn fwa, mo dir zot mersi, ankor mersi e bye bye. Mo dir zot enn ti bye bye, au rendez-vous à vendredi, 13 heures sur Londres, 14 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Et bien sûr, mo pou de retour vendredi soir à 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Mo dir zot bye bye, au revoir sur cette chanson et à très bientôt. Bye bye. Ti lipie pou zot liberte, pankor sanze zot mantalite, Angle, Franse, zot ankor pe imite. Ki lindepandans zot pe koze, ki liberte zot tou koze, pankor sanze zot mantalite, Angle, Franse, zot ankor pe imite. Ki lindepandans zot pe koze. Stil kolon, sovale pe met divizion pou lepep Moris pa gagn liberasion. Zenes zordi, leve pou larevolision, lame dan lame, pou batir enn sel nasion. Lame dan lame, pou batir enn sel nasion. Pankor sanze zot mantalite, Angle, Franse, zot ankor pe imite. Ki lindepandans zot pe koze, ki liberte zot tou koze, pankor sanze zot mantalite, Angle, Franse, zot ankor pe imite. Pankor sanze zot mantalite.